Hai, kembali lagi bersama saya Afdal Setiawan. Kali ini saya kedatangan paket speaker mini yang bermerek Phanteks Hellscream GE201. Ya, Phanteks. Bisa kalian lihat dari kotaknya itu terdapat gambar speakernya ya. Nah, desain kotaknya itu bagus, warna hitam dicampur dengan warna merah. Speaker Phanteks ini terdiri dari dua warna, yaitu warna hitam dan warna putih. Saya di sini akan review yang berwarna hitam karena di samping kotak ada black and white. Di sini saya mengambil warna hitam, dan di kotak ini ada penjelasan sedikit volumenya, panjang kabelnya, USB-nya, powernya berapa, dan lain sebagainya. Di bagian atas bisa kalian lihat ada logo dan tulisan dan Hellscream GS201-nya, dan di bagian sebelah lainnya yaitu ada spesifikasi speakernya, dan di bagian belakang itu ada bertulisan Inggris dan Indonesia. Yuk langsung saja, seperti apa speakernya. Wah, untuk tampilan kotaknya seperti ini. Oke, saya udah jelaskan tadi di awal, langsung saja kita buka seperti apa speakernya. Yuk. Memang speaker kabel seperti ini agak ribet karena terbatas dengan panjang kabelnya. Oke, kita singkirkan kotaknya dulu. Kita mulai dari bahannya dan desainnya. Kita ambil contoh satu aja. Oke. Dari segi desainnya bisa dikatakan lumayan bagus karena pilihan warnanya tepat, ada hitam dan putih. Nah, saya mengambil warna hitam ya karena hitam lebih netral aja gitu. Nah, di depan ada logo Phanteks-nya dan ada tulisannya. Dari bahan ya plastik, dan di bagian bawah kita lihat ada dudukannya 3 buah, 1, 2, 3, dan dudukannya itu tidak licin karena dilapisi dengan busa atau gabus ya, yang membuat ya tetap pada dudukannya, tidak licin. Dan di bagian bawah juga kalian lihat ini adalah subwoofernya, di bagian bassnya. Nah, di sini juga mengeluarkan suara. Bagian samping kita lihat tidak ada apa-apa, Nah, di bagian depan itu ada speakernya. Nah, nanti kita tes suaranya seperti apa. Dan kita lihat bagian yang satunya lagi itu sama ya, ada dudukannya, ada subwoofernya juga di sini, dan ada speakernya. Jadi speaker ini tidak ada tombol on off nya. Untuk bagian volume kalian bisa cek di kabelnya. Nah, ini agak ribet ya kabel-kabelnya. Nah, di bagian ini adalah tombol pengatur volumenya. Nah, ini ada tombol positif dan ini ada tombol negatif. Cukup kalian. Oke. Dari panjang kabelnya itu adalah 1,5 meter, cukup pendek
Jadi sangat terbatas sekali kalau kita menggunakan speaker seperti ini. Apalagi kita menggunakan komputer yang CPU-nya ada di bawah dan monitornya ada di atas, itu cukup ribet dan talinya sangat pendek sekali. Oke, langsung kita ke colokannya. Di bagian kabel ada USB sama jack 3.5. Nah, ini bisa kalian pasang ke komputer atau CPU, dan ini juga bisa dipasang ke komputer. Jadi untuk menghidupkan komputer ini kalian colokkan kedua-duanya. Untuk penggunaan handphone, kalian bisa colokkan ke jack 3.5 nya ke handphone seperti ini. Nah, seperti itu. Oke, dan ini bisa kalian gunakan ke komputer atau ke cas. Nah, kalau kalian menggunakan listrik, ada kepala chargernya, itu kalian sambungkan ke sana. Speaker ini juga bisa dibawa kemana-mana ya, jadi sangat multifungsi ya. Kita bawa kemana-mana seperti camping. Untuk pemakaian USB pada handphone, cukup menggunakan OTG seperti ini dan kalian sambungkan ke USB-nya. Dan setelah itu kalian colokkan ke handphone kalian seperti ini. Nah, jadi speakernya itu tidak perlu menggunakan listrik. Jadi sangat portable sekali. Oke. Untuk suaranya seperti apa? Mari kita tes. Kita colokkan dulu ke komputer. Sangat ribet kalau memakai kabel ini. Panjangnya hanya 1,5 meter, jadi tidak terlalu panjang. Nah, kita fullkan dulu volumenya dan kita putar musiknya. Oke, kita coba musiknya seperti apa. Jadi suara bagian bawah itu mengeluarkan bass ya. Dari suara lumayan bagus, lumayan ngebass, walaupun tidak ada pengaturan bassnya, treble-nya, walaupun tidak ada, tapi cukup untuk keseharian kita. Oke, untuk kalian yang ingin membeli speaker ini, karena ya lebih baik kita menggunakan speaker Bluetooth, karena kabel ini sangat menyusahkan sekali ya, karena tidak nyamannya kita terhadap kabel ini ya. Mungkin itu cuma pertimbangannya. Untuk suara oke, kualitas oke, bahan oke ya, dan harganya cuma 150.000. Bisa kalian temukan di marketplace atau langsung ke toko elektronik. Dan terima kasih telah menonton video ini. Silahkan subscribe, like, dan share kepada teman-teman kalian, supaya teman-teman kalian yang ingin mencari speaker seperti ini, alangkah baiknya kalian pilih Funtech.
Oke, sampai jumpa dan bye-bye.